Fel gallwch chi ddychmygu, dydy'r tywydd gwlyb mae'r llifogydd fel sy'n yr afon heddiw yn amharu fawr iawn ar bleser y pysgotwr. Ond mae yna bysgotwyr a physgotwyr yn does na, a mae sgiliau nhw yn amrywio o un i'r llall. Un sy'n hyfforddi bobl sydd wedi bysgota neilltu'r Gruffydd cyn ddeintydd o Aberystwyth, sy'n bellach wedi ymgartrefu yng Ngharnedd y Gors, Glan Dyfi. Nawr, mae illtyd yn gadeirydd Cymdeithas Bysgota yr Apgau, sef Cymdeithas Broffesiynol Hyfforddwyr Bysgota. Daliodd illtyd i bysgodyn cyntaf 4 oed yng Nghwmeinion, a does am diwrnod mynd heibio medda fo nad ydi o lawr wrth yr afon. Agor y drws, dyma ni. Mae hwn fel ogo fel adu neu bocs Pandora i fi gweld yr oll offer yma. Wel, dwi'n cadw'r gwelenni unllaw fan co a gwelenni dwylaw, ochr hyn. Siwr iawn nawr. Ac wrth gwrs, mae yna waniaeth. Mae gyda ni 2 neu 3 allan fan hyn. Ie. A mae gennym ni rhywbeth rwy hanesyddol i ddechrau fan hyn, oes e? Bwysig dros ben, ac wrth dyna'r wialen blien gyntaf ges i eriod. Split cane maen nhw'n galw fe. A dyma oedd y gwelenni nôl yn y 50au, 60au, cyn hynny hefyd. A maen nhw'n wneud hwn wrth roi 6 neu 8 darn o bren at ei gilydd, cen at ei gilydd. Gallwch chi brynu nhw heddiw, ond maen nhw'n ddrud ofnadw. Mae gwela fel hyn heddiw yn costi rhywle rhwng 500 a 2,000 o bunnoedd. Waw! Odi. A beth arall sydd gyda ni fan hyn? Mae gyda ni, fewn i'r carbon fibre nawr, dyma'r gwelenni heddiw, ynddo fe? Hon yn wialen dwylaw, a mae hwnna i bysgota am eogiad a pethau mewn afonydd mawr. A pysgod mawr wrth gwrs. A pysgod mawr, ie. A beth di hanes hon ta? Nawr te, wel, os ydych chi'n gallu gweld gyda hon, mae 7 wedi sgwennu arni. Dyna'r pwysau'r lein sy'n mynd i weithio'r wialen yma. Nawr, bydde hon yn addas i bysgota siwyn, neu bysgota brithyll ar lyn. Mae 9 trydfedd, 6 modfedd, sy'n iawn. Dwi wedi rhoi'r lein ar ni'n barod. Ac os glywes i bod angen gwers ar rhywun i ddysgu sydd i gastio hon. So falle ni lawr at y llyn fyna nawr. A gallwn ni weld be gallwn ni wneud. Diolch fawr. Iawn. Farach ge. Mae illtyd yn arbenigwr yn ei faes, a dydy o'n syndod a dweud y gwir i fod wedi llunio llyn pwrpasol i hyfforddi pysgota a ffluan yn ei ardd. Da chi'n byw mewn lle delfrydol fan hyn, mae'r afon gennych chi, mae tren yn pasio mynyddoedd, a da chi wedi gwneud llyn pwrpasol ar gyfer dysgu castio fan hyn? Dwi wedi gwneud llyn fan hyn. Oedd e'n ddarn glib o dir, ty beth. A felly fe wnaethon ni, oedd symud y pridd o fel myna, fan hyn. Ail blannu hwn gyda glaswellt wrth gwrs i wahanu fe o'r gors yna. Ac wrth gwrs, da ni wedi rhoi pibau fewn i fynd ar drwy'r ffordd. A chi wybod, y castio ynddi, o ran pysgota plien, y castio sy'n gwneud i fi feddwl, mae hwn yn anodd. Pa mor wir ydi hynny? Wel, mae fe ddim yn anodd. Dyna'r peth cyntaf. Reit. Fi'n credu mae'r gwir yw, mae rhaid cymharu fe gyda pethau eraill. Yn America, maen nhw'n meddwl dim y beth i'n mynd i weld rhywun i gael y fforddiant. Ond yng Nghymru fach, neu yn y wlad yma, y Lloegr hefyd, mae yna dueddiad i bobl feddwl gallen nhw fynd i bysgota heb. Felly cam cyntaf mae debyg, fysa chi'n dangos y cast delfrydol i ddechrau? Byddai'n dangos, dim ond 2 cast sydd. Un beth maen nhw'n galw'r roll cast, a un dros y pen. Gwyddoch chi be, dwi wedi dysgu un peth pwysig yn barod. Mae gwneud llai yn gallu cyflawni mwy. Rwan mae illtyd wedi teithio lawer dramor gan gynnig hyfforddiant i bysgotwyr a rai o afonydd enwoca'r byd, ym Mhatagonia a Rwsia. Ond,
y ddyfu di'r afon ar garig I ddrws. Wel, Illyd, sut gyflwr sy'n ar y ddyfu heddiw yma, ne? Wel, mae dipyn o liw ar y dŵr. Dyn ni wedi cael llifogydd nawr. Y 2 noswaith o law trwm. So mae'r afon heddi, mae yna lif o beth I bron I 4 trodfedd o ddŵr yn di. Ie, mae'n diannu. A chybod, da ni ar dir amaethyddol o fan hyn. Ydy amaethyddiaeth yn dylanwadu ar gyflwr y bysgodfa fel hon? O, di, wrth gwrs bod e. Chybod, dros y blynyddoedd, fe gollon ni'r cymorthal am galch nôl yn 1976. Cyn hynny, oedd bob ffarmwr yn calchu ac oedd bob ffarmwr wrth gwrs yn cadw gwair. Wel heddiw, sylwair yw popeth heddiw. So wrth gwrs, dyn ni'n cynhyrchu llawer mwy. Mae'r ffarmwr yn gweithio llawer iawn yn galetach. Maen nhw'n goffo gweithio llawer iawn yn galetach. Maen nhw'n cadw llawer mwy o stoc. A felly wrth gwrs, mae wedi newid ansawdd y dŵr I ryw raddau. Ac wrth gwrs, pan maen nhw'n arfer calchu yn reoledd, wrth gwrs, oedd y dŵr yn troi'n alkaline I ryw raddau pan mor llif. Heddiw nawr, mae fe'n tueddu troi yn lawer mwy asid nag oedd e. A siw mae'n cael ei ystyried dyddi yma, o ran ansawdd y pysgod? Mae'r pysgod gymryd o faint ag unrhyw fan ym Mhrydain. Mae pysgod mawr yn yr afon yma. Mae'r bob blwyddyn mae yna rai bach iawn o bysgod falle 20 pwys o sywyn yn rhedeg yr afon yma. Caled iawn I dala, dwi byth wedi cael un. Dwi wedi cael 2 bysgodyn rhyw bwys yn bring o'r 20. O I wedi gwir, un, dim ond just yn bring o'r 20, ond fi byth wedi dala un 20 pwys yn y wlad yma. Dwi wedi dala nhw'n Patagonia, ond dim yn y wlad yma. Ond bydden ni'n hoffi meddwl bydden ni'n gallu. Chi'n gwybod, Illyd, da chi wedi teithio'r byd yn pysgota, ond yn y diwedd, swn i'n gofyn I chi pa un sy'n ora, yr holl deithio yma dal pysgod mawr I ffwrdd yn rhywle, neu pysgota'r afon leol. Pa un sy'n ora gennych chi? Mae gyda fi dimlad cryf iawn am yr afon yma. Fi'n caru'r afon. A fi'n gobeithio, a bod fi'n cael iechyd pysgota'r afon yma am lawer o flynyddoedd ragor. Ond dwi'n weddol ffyddiog mae'r pysgodyn diwetha ddalai fel fi.